Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра. Аҵарауаҩ Борис Ҭарба диижьҭеи 90 шықәса аҵра, апедагогикатә факультет 60 шықәса ахыҵра. Абарҭ хадара злоу рыцхәқәа ирызкын ауниверситет аҟны еиҿкааз «Ҳазҭоу аамҭа иашьашәалоу аҵара: актуалтә зҵаарақәеи алшарақәеи» ҳәа хьӡыс измаз аконференциа. Иахьатәи аконференциа баша конференциаӡам, избан акәзар, хрыцхәк ирызкуп. Иара аконференциа ахаҭа аҵарауаҩ, ааӡаҩы иԥсҭазаара аҟны есқьынгьы ныҳәак аҳасабала иахәаԥшратәуп, избан акәзар, ари есқьынгьы аԥышәа еиззыркәкәо хҭысуп. Аконференциа зхы алазырхәуа арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, анаукатә, азанааҭуаа зларацәоу ала ҩ-секциала ишоуп, аамҭала, раамҭа русура ахьеиқәшәо азыҳәан. Убри анаҩсангьы апедагогикатә факультет иахьа ихнаркәшоит иара астудентцәа рымчала еиҿкаау ахәылԥазала. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан аҵарауаҩ Борис Ҭарба изкны ажәахәқәа. Урҭ рҿы инаҵшьны иазгәаҭан иара аҭҵаарадырраҿы илагалақәа ртәы. Борис Ҭарба акыр шықәса арҵаҩыс аус иухьан Аҟәатәи арҵаҩратә институт аурыс бызшәа акафедраҿы. Аамҭак ашьҭахь иара апедагогика аметодика рзы алагарҭатә ҵара акафедра анапхгара иҭон. Анаҩс 1961 шықәса инаркны, 1967 шықәсанӡа Борис Ҭарба аус иуан Аԥсны аҵара аминистрс. 1967-тәи ашықәс азы Аҟәатәи арҵаҩратә институт директорхоит. Раԥхьатәи аԥсуа педагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Борис Ҭарба иҟаиҵаз маҷым аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа дырҵаразы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәаразы. Аҵарауаҩ дравторуп иара убас хыԥхьаӡара рацәала аҭҵааратә усумҭақәа. Борис Ҭарба аҭҵаарадырраҿы илагала ахәашьара даараӡа иуадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҵарауаа. Аџьабаа ду зыжәлар рзыҳәан, аҭҵаарадырра азыҳәан аус зухьоу аҵарауаҩ Борис Гыд-иԥа Ҭарба. Абри иара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аус аниуаз, аҵара аминистрс аус аниуаз, арҵаҩратә институт аректорс аус аниуаз, аԥсҭазаара акыр ибааԥсын. Усҟан иара иқәыӷәӷәоз аусқәа рацәан, аха иахьцалак адунеихаан иаԥсуа бызшәа дацәхьамҵит, иаԥсуа школ дацәхьамҵит. Аконференциа зыдҳәалаз арыцхә хадақәа ируакыз апедагогикатә факультет иазгәанаҭо аиубилеи акәын. Уи еиҿкаан 1957 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи афакультет знысыз аҿиара амҩаҿ иалнаршаз маҷым. Иахьа апедагогикатә факультет аҿы латәарала еилатәарадатәи аҟәшақәа аус руеит. Астудентцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит зҵарадырра ҳараку арҵаҩцәа. Аус руеит афакультет иаҵанакуа акафедрақәа ԥшьба. Ари афакультет аҿы есааира имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵааратә усурақәа. Астудентцәа рзы иаԥҵоуп аҵараиуразы аҭагылазаашьақәа зегьы. Иахьа имҩаԥысуаз аконференциа арҵаҩцәа рԥышәа имадараҿы ихадароу акы акәны иҟоуп ҳәа азгәарҭоит уи иалахәыз. Иахьатәи аконференциа аҟны иалахәуп ҳара ҳарҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа нагақәа, ашкол аҟны аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Ас еиԥш иҟоу аконференциа, хымԥада, еиднакылоит ҳҵарауаа, ҳарҵаҩцәа, рԥышәа еимадахоит. Хымԥада, еиҿкаалатәуп ас еиԥш иҟоу аконференциа, ари аҩыза аконференциа, ари иҵаулоу, анаука аҟны даараӡа крызҵазкуа аконференциа аҟны иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аконференциа аԥхьатәи ахәҭа анхыркәшаха анаҩс уи аусура иацҵан секциала еихшаны. Аурыс бызшәа дырҵара аметодика иазкыз асекциа аҟны ажәахә ҟаҵаҩцәа азааҭгылеит хадара злоу еиуеиԥшым азнеишьақәа. Сазааҭгылоит Борис Григори-иԥа иаҳзаанижьыз аԥышәа, аԥышәа ду аурыс бызшәа ашкол аҿы дырҵаразы, аԥсуа школ азы. Ҳа ҳзы ари аԥышәа дууп. Уа ҳаанҿасыр ҟалаӡом, избанзар ԥхьаҟа ацара иаҿуп, аҵаратә процесс, убри азыҳәан егьырҭ апроблемақәагьы ицәырнагоит. Иахьа ҳазлацәажәо абызшәа, ахәыҷқәа рызнагара, абызшәа аурыс бызшәоума, аԥсуа бызшәоума, егьырҭ атәым милаҭқәа рбызшәоума, абарҭ рыхбызшәагьы иахьатәи ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп ашкол ианалго. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан еиуеиԥшмыз ажәахәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.